Oración de la mañana. Oración de alabanza. Del libro de los Salmos. Te celebro, oh Rey mi Dios, y bendigo tu nombre para siempre. Deseo bendecirte cada día, alabaré tu nombre para siempre. Grande es el Señor, muy digno de alabanza, y no puede medirse su grandeza. De generación en generación se celebran tus obras, se cuentan tus proezas. El esplendor, la gloria de tu nombre, tus maravillas, los repetiré. De tu poder formidable se hablará, y tus grandezas yo las contaré. Nos harán recordar tu gran bondad, y se proclamará tu justicia. El Señor es ternura y compasión, paciente y lleno de amor. El Señor es bondad para con todos, sus ternuras están en todas sus obras. Te den gracias, Señor, todas tus obras, te bendigan tus amigos. Que hablen de la gloria de tu reino y anuncien tus hazañas. Para que vean los hombres de tus proezas, el brillo y la gloria de tu reino. Tu reino es reino por todos los siglos, y tu imperio por todas las edades. Fiel es el Señor en todas sus palabras, y bondadoso en todas sus obras. Sostiene el Señor a todos los que caen, a los que están encorvados endereza. Los ojos de todos de ti esperan, que les den a su tiempo su alimento. Tú solo abres tu mano, y satisfaces de lo que quiera a todo ser viviente. Justo es el Señor en todos sus caminos, y bondadoso en todas sus obras. Cerca está el Señor de los que le invocan, de todos los que le invocan de verdad. Les da el gusto a todos los que lo temen, escucha su clamor y lo salva. El Señor guarda a todos los que lo aman, y a todos los malvados extermina. Que mi boca proclame la alabanza del Señor, y todo ser carnal bendiga su santo nombre, por siempre y para siempre. Amado Dios, a ti, oh Dios, te alabamos, Señor. A ti, precioso Señor, te reconocemos. A ti, eterno Padre, te veneramos toda la creación. Los ángeles todos, los cielos y todas las potestades te honran. Los querubines y serafines te cantan sin cesar. Santo, santo, santo es el Señor, Dios de los ejércitos. Los cielos y la tierra están llenos de majestad de tu gloria. A ti te ensalza el glorioso coro de los apóstoles, la multitud admirable de los profetas.
el blanco ejército de los mártires. A ti la Iglesia Santa, extendida por toda la tierra, te aclama, Señor. Padre de inmensa majestad, Hijo único y verdadero, digno de adoración, Espíritu Santo, Defensor, tú eres el Rey de la Gloria. Tú, para liberar al hombre, aceptaste la condición humana sin desdeñar el seno de la Virgen. Creemos que un día has de venir como juez. Por eso te rogamos, pues, Señor, que vengas en ayuda de tus siervos, a quienes redimiste con tu preciosa sangre. Haz que en la gloria eterna nos asociemos a tus santos. Salva a tu pueblo, Señor, y bendice tu heredad. Sé su pastor y ensálzalo eternamente. Día tras día te bendeciremos, Señor, y alabaremos tu nombre para siempre. Dígnate, amado Dios, en este día, guardarnos del pecado. Ten piedad de nosotros, Señor. Ten piedad de nosotros. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros, como lo esperamos de ti. En ti, Señor, confiamos. No nos veremos defraudados para siempre. Por eso, Señor, te bendecimos, te alabamos, te glorificamos. Grande es tu nombre, Señor. Grande es tu alabanza, amado Dios. Alábenlo. Alaben a Dios en su santuario. Alábenlo en su poderoso firmamento. Alábenlo por su inmensa grandeza. Alábenlo con toques de trompeta. Alábenlo con el arpa y la cítara. Que todos los seres vivientes alabemos al Señor. Tú, que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén.